I gymeradwyo ceisiadau, cliciwch ar y botwm ar gyfer cymeradwyo. Byddwch yn gweld rhestr o bob math o geisiadau y mae angen eu cymeradwyo, wedi'u gwahanu yn ôl math, i gynnwys ceisiadau, adnewyddiadau a newidiadau mewn cofrestriad. Os ydych yn brif lofnodwr, fe welwch yr holl gymeradwyadau sy'n weddill ar gyfer eich sefydliad. Bydd llofnodwyr ychwanegol dim ond yn gweld yr cymeradwyadau pan fyddant wedi eu dewis i'w cymeradwyo gan yr ymgeisydd. I weithredu'r cymeradwyadau hyn, cliciwch y saeth ar yr ochr dde. Gallwch weld y math o ffurflen i sicrhau bod y wybodaeth a ddarparwyd gan yr ymgeisydd yn gywir. Yna, gallwch chi gymeradwyo'r cais drwy glicio ar yr opsiwn Cadarnhau, a chwblhau'r holl feysydd ar y ffurflen cymeradwyo. Bydd angen i chi gadarnhau bod y dyddiad dechrau cyflogaeth a ddarparwyd gan yr ymgeisydd yn gywir, a chadarnhau ei fod wedi gwneud cais am y cofrestriad cywir. Bydd angen i chi gadarnhau eich bod wedi gwirio tystysgrif geni'r ymgeisydd a dewis pa ffurf adnabod ychwanegol yr ydych wedi ei gwirio. Dim ond os yw ei DBS diweddaraf y tu allan i'r tair blynedd diwethaf y mae angen hyn. Yna, bydd angen i chi ddarparu manylion gwiriad DBS yr ymgeisydd a chadarnhau eich bod wedi gwirio adrannau troseddol a disgyblu'r ymgeisydd ar y ffurflen gais. Bydd angen i chi hefyd gadarnhau bod gan yr ymgeisydd gymwysterau addas neu'n gweithio tuag at ei gymhwyster. Mae yna adran lle gallwch chi ddarparu unrhyw wybodaeth ychwanegol rydych chi'n teimlo sy'n berthnasol i'r cais. Er enghraifft, os oes unrhyw wallau yn y cais, neu os na allwch ei gymeradwyo, gallwch ddweud pam wrthym yma. Yna, rhaid i chi ddarllen y datganiad yn y rhestr isod a chlicio ar y botwm Cyflwyno i gadarnhau'r cymeradwyaeth.